Bana beso dumelang, ke a dumedisa. Ya dumedisang kwa lona wa ka mehla ke Makatollo wa Kgogo Dikatuwe. Makatollo wa topo tse tshweu se letsa mangope. Taola e supa kopano wa motho le modimo wa hae. Makatollo o kgatha tsela mo e leng siko teng, tlosa lefifi bathong a bapese ka kganya. Makatollo o kene ka hare ho batho. Re a leboha batho ba ntse ba shebella bana beso. Re a leboha haholo re a leboha. Ho motho a qalang ho shebella, ska lebala ho subscriber. Mono ha qeta bo pepeta notification bell, o tlo ithuta ditaba, o ithute ditaba tsa setso sa rona, ditaba tsa moriana, ditaba tse ngata fela tsa se Africa. Ha re kena tabeng Mofokeng ka jeno o batla ho bua ka bongaka bo phethahetseng, di-steps tse o tlamehang ho di latela kapa metjha eo tlamehang ho e latella hore o be ngaka e phethahetseng. Ke batla le mamele taba eno. Ho na le metjha eo tlamehang ho e latela e ke tlo fanang ka yona hore o be ngaka e phethahetseng. Ha ke bue ka lesangoma, ha ke bue ka lethuela, ke bua ka bongaka. Batho be ke buang ka bona ke bana, ke motho ya ileng lefehlong a tsamaya a lo thwasa, a thwasetsa hore a tlo phekola batho. Ke motho ya na jara kgetsi ya bitswang ka lehlahana ka Sesotho. Ho na le batho ba bitswang ka mahlahana. Ke motho ya na jara kgetsi ya ngaka, ha ntsa upella a etsa mehlolo ena kaofela, o ntsa shebelletse a rutwa meriana ka tsela e jwalo. Motho ono re bonka se ka ngaka. Ke motho ya amohetsweng kgetsi ya lapeng, mohlolomong ntate ene le ngaka, hana ntsa etsa dintho na di etsetsa pela hao, a ba o siya le kgetsi eno, kapa ke tla re ke sekhwama ka puo e tlwaelehileng, o sala o sebetsa ka sona bana beso. So mona re bua ka bongaka, ha re bue ka makita mo, ke batla le mmameleng. Bana beso taba ke enana monana, ha ona taba hore wena o geta ha kae, wa geta wena, hey, ha o teng moketeng batho ba ya thaba, batho ba etsang. Eno ha e re thuse ka letho, hobane motho ha tlile a kula never wa moketela, ba fola wa ntsha dikupu, o bo ketela motho ha ba thola mosebetsi wa e hlokang. But ntho e batlahalang ke hore o tsebe moriana, o sebetse moriana, o kgone ho ngaka batho ba tsebe ho phela. Ke a tseba hore batho ba bang ba tla re Mofokeng wa re qoshetsa kapo jwang. Ha eno o thusa ka letho taba ya ho geta bana beso, ya ho tsamaya mekete every week, ha o thwe ka mona ko wena, o thwe ka mona. Motho ha tlile motho ono a re lenyalo la hae le a fela, never wa ntsha dikupu hore wena o thwasitse mpandeng ya mang, hey, ya strong ha kae, ke mpande ya hae, ke bo strong ba motho ono. Le wena lwanela bo strong ba hao, o kgone ho sebetsa ka tsela ya hao, hore wena kobela wa hao o etsang ke matla a kobela ya hao kapa wa ngaka hao ano. And ho kobela wa hao strong, o kekebe wa re fodisa rona batho ba kulang, bo strong ba kobela ba hao, re tlameha hore re fodise ko wena. So ha re tle ho yona, re tle monana bana beso. Ho batho ba thwasitseng bana beso, ho na le di-mistakes tse etsahalang hore re tsebe bongaka ba rona bo se ke ba sebetsa hantle. Batho ba bangata ba llela ntate Mofokeng, he nna bongaka ba ka mona. Nnete ke hore ha o no tswa lefehlong o tshwere ntho e nngwe le enngwe ka hare ho letsoho. Le rona re tsamaile ra kopana le dingaka, ra tsamaya mafatshe, ra kopana le batho ba bang, ra patala, ra hodiswa. Jwale wena o batla hore ha o tswa lethwasong bo so kgutla o tseba ntho ngolong. Bongaka ha bo paswe bana beso, bongaka ha bo paswe ho hang total. Ha hona motho a pasitseng bongaka, mara ke motho ya latellang ho tseba dintho, ya tla tsebang dintho. Motho ya tswang lefehlong, taba ke enana monana, etsa sure taba ya sedimo sa hao e dutse hantle. First step se o tlamehang ho ba sure ka sona, etsa sure hore taba ya sedimo sa hao e dutse hantle. Ke bone taba ena ha ntse ke sebetsa hore batho ba bangata ba tswang bo mathwasong ba re ne re sebetsa ha re le kwana ha ngaka, mara re fihla hae dintho ha di a tsamaya hantle. Ntho e ka etsang lebaka leno, ha le tsamaya mahae le ya lo thwasa, le report-ela sedimo, o jwetse sedimo sa hao o dutse ha ngaka Mofokeng. Ha o so dutse ha ngaka Mofokeng, sedimo se bane le wena, se sebetse le wena mono se phahame. Ha o so o tswa, ha o etse protocol ye right, o fumana hore sedimo se salella morao mono, kapa ba bang ba tswa ka ho ngala le ho baleha. Ha o etswe protocol e right, sedimo se salella morao. So ha o fihla hae, ha o sa kgonahala hore o ka sebetsa hobane sedimo se salletse morao. Ke taba ya pele e ke realize-itseng nna ha ntse ke thusa batho monana, hore dingaka ha di a kwala batho,
empa fela ho la bana le taba e ba lahlehelang ya ha ba kgutlela hae ho repotela sedimo. Ke taba ya pele eno. Ha o le motho ya ngaka tshitja kapo lehlahana kapo motho ya silweng le kgetsi, etsa sure ya hore motho ha o sileng le sekhwama wa mo hlabela pudi, o mo repotele a tsebe ka sekhwama sena. Ke tla etsa topic ya ho amohela kgetsi neng a tsebe hore o nkile mosebetsi o nana, o mo hlabele, o hlabele le ditlhare kapo dipheko tseo o tlo sebetsang ka tsona, o reporte mosebetsi ona hore o nkile o no sebelletsa ngaka ye nngwe e senya leloko. Ha ona taba, reportela motho eno kapo reportele ba eno hore ne ntse ke tsamaya le ntate Mofokeng a ntsa upella batho, but neo yeno kapo tlhase ya neo yeno ya qetelletse ke ene ho nna ka bana le bokgoni ba ho phekola batho. Jwale ke nna ona ke tlo sebetsa monana ha Motaung ka pudi enana bonkgono, ke tla etsa topic ya teng. Ke taba ya bobedi eno, reporta sedimo se o sebetsang ka sona. Monga neo ha hlabelwe a etsetswe selekane, ho etswe selekane ka madi le motho ya o fang moriana. Ke ya pele. Bana beso, taba ye nngwe ke taba ya ho hlahloba. Taba ya ho hlahloba e bohlokwa haholo ho motho a reng o thusa batho. Taba ya ho hlahloba e bohlokwa bana beso, lwanela hore o hlahlobe, o etse hore o hlahlobe, o tlele taba o e be tafoleng. Nna ba tswang ho nna ba ya tseba hore mane di ja fatshe, mane wa hlahlobuwa ha o bapalwe, mane wa hlahlobuwa, mane ha o bapalwe. So etsa sure o ba advanced ka tlhahlobo. Like nna ha o tla ka ditaola ke tlo hlahloba, o tla ka hloho ebile ke my favorite, ke rata ka pelo ya ka kaofela. Ke tlo hlahloba, o tla ka metsi ke tlo hlahloba, o tla ka orange ke tlo hlahloba, o tla ka di-tarot card ke tlo hlahloba, o tshwere crystal ball nna ke tlo hlahloba, di-playing card ke tlo hlahloba nna ka tsona, di-playing card ke tlo hlahloba ka tsona. Ke hlahloba ka ntho tse ngata fela, ke tlo hlahloba. So etsa sure ya hore tlhahlobo ya hao e ba advanced, because some of mafu ka bo mathata a tshwereng batho a kekebe ya phekolwa ke moriana. Ke dintho tse le hore ke mathata a mahabo mo bona ba tswang teng. O fumana hore ke mathata a sedimo, bo di eng. Ntho tseno di batla fela o laele motho, mo jwetse hore moya o re kapo masapo a re badimo ba re tsamaye ha yo etse tjena le tjena, ntho o bakelang bothata ke ntho enana lena a tsamaya e ha ya khutle. Ba bangata ba tswang ho nna ba sa tholang le even moriana wa hloho kapo wa eng, but ba kgonne hore ba ka tswelella. So tlhahlobo bana beso, lwanela go tlhahlobe teng. If o se motho wa hloho, etsa sure ya hore o tsamaya ka ditaola. Ke tla etsa topic ya ditaola one day. Shapala sapo, etsa sure ya hore o tshwara mawa. Ska lla ka ngaka hao, mawa a ditaola ha tshwane. The way re rehellang ditaola ka teng, re di fang mabitso ka teng, ha ho tshwane the way re di fang mabitso ka teng. But etsa sure ya hore o thola mawa a fapaneng a ditaola, o etse taola ya hao e bane le moqoqo, e late taba, o kgone ho phekola batho. Tlhahlobo e bohlokwa. Ho monate ha o sebetsa ntho e we boneng. Ha ona ntho e monate jwalo ka ntho ena, o sebetse ntho e boneng. Nene la o sa tsebe ditlhare tseno, mara moya wa o guide le badimo ba o guide ho etsa so le so. Then ha o so tshwere taba ya sedimo dutse hantle, o tseba ho hlahloba bana beso. Wena ha o le ngaka, wena bana le taba ya ho itlhompha, ke taba ya bobedi ena. Ha ona hore motho mo lo mong a kenang a kulang, wena o tla khalla ho robala le yena. Le bomme ba etsa ntho eno, se ke bone ntho ka e ka reng eno. Ba bang ke phetse le bona ke bone. O tla batla ho robala le bakudi ba hao, o tla kadima ditjhelete bakuding ba hao, o bo sa di patale, o ba tshepiso go tla ba lawyer wena, hobane wena o tseba moriana, o le ngaka. Ke taba ya boraro eno. Hlompha bongaka ba hao, o itlhompe le wena jwalo ka motho ya rongweng ke sedimo le modimo. O itlhompe wena, ha o qeta o itlhompa o tlo bona bana beso ena, make no mistake. Ska tlo re jwetsa ka hore wena o nwele madi a pudi, o kentse sephandla, pudi, madi a pudi ao ke pudi ya hao eno, e ne e phekola wena. Rona re tlile wena re batla thuso, manyalo a fela. Ska tlo re claimela ka difaya tsa hao di a tura tsa mpande. Ha se bongaka ntho eno kaofela, ha se bongaka. Etsa sure ya hore o tseba moriana, at least 60% ya meriana,
60% ya meriana etsa sure ya hore o e tseba from fatshe wa itjhepela wena jwalo ka ha o le ngaka. 60% ke bonyane bono hebe nka le re le botsebe ha ntse ke le chairman ya association engwe dingaka neng ke la ka tla ka course ya ho ruta batho ho chepa. By that time it was 3.5, but it's a pity now ha ke na nako ya ho ruta batho ho chepa. Etsa sure and moriana for ona e ba deep for ona, e ba deep for moriana na o ska re mozulu, o ska re mosotho, o ska re mtsonga, o ska re moshangane. Nna ke wela hohle mono ha o tloa tabeng ya moriana ke tlo jwetsa hore nna Sesothong sa heso like 99.9% ya meriana ya teng ke itjhepela. Ha re tla ka meriana ya Mazulu 70% ya teng ke tseba ha ke e lata thoteng, not hore ke lo e reka bo Faraday kapo bokae, no, ka o itjhepela yona. Ha re tla merianeng ya Matsonga like e ba deep, explorer, kopana le dingaka, tsamaya mafatshe, bongaka ha bo felle mona fela, tsamaya mafatshe o kopane le batho ba bang then o explore ka moriana, o tsebe moriana, which is ke yona ntho e kgolo e tlisang batho ho rona eno hore motho o taba tsa hae wa tseba ho di etsa na. So ha o sa tsebe taba tsa ha bana be se tlo ba mathateng, avoidang taba ya hore le kopanyetswe meriana ke dingaka tse ding kapo le Faraday o le ngaka o fitla hore ke kopa mokubetso wa dinyamazane. Nna dinyamazane ke iketsetsa kapo ke batla bati ya Ntelezi ya ho ntsha moleko, no, ikopanyetse wena Ntelezi ya ho ntsha moleko, dinyamazane iketsetse wena ska ho le ngaka. So avoidant ba bangata batho ba ne batla ho nna ke ba kopanyetsa dintho a re mona ke batla moriana wa ho kopanya lelapa, no, you can't say o le ngaka lo batla moriana ngakeng e nngwe wa ho kopanya dintho. Lwanelang by all means hore dintho lona le ikopanyetse tsona ka bolona, le ikopanyetse ka bona ska ba limited ya e fitla tabeng ya moriana, bana le pelo e telele ska nna, tsamaya robala strateng, ga le robala strateng, tsamaya mafatshe, kopana le dingaka tse ding tsa ka ntle, Mazulu, Matsonga, Mashangane, di-Nigerians di kaofela, kopana le batho bana. If o tlhokala hore o etse passport-o, etsa passport o tsamaye lo ithuta, but dintho le dingaka tse strong tse ka nnang tsa le thusa di ntse di le teng mona ha ya ofinyana. Rona dintho re di tshwere bana beso, dintho re di tsamaile, re la ipha nako ya ho sebetsa ka bongaka, then ra kopana le batho. Ke hopola ka selemo se seng ne re na le team ya batho ba tshepang moriana fela, re na le team ra pheya o seng re tsamaile, ha re fitla thoteng wena o bua o e tsebang, ona o hlahisa e tsebang, ra rutana ho chepa, ga hodisana moyeng. So ha o tshwere taba ya moriana ha o no tla le meriana kaofela ngakeng, tlolla o bua dingaka hampe, then tseo di rutileng tsona tsamaya o lo explore, kopana le batho ba bang, then o tsebe moriana ho chepa, tseba ho kopanya moriana, tseba mesebetsi ya moriana ka bo ona o le one fela hore moriana o etsa eng. So ke o tshepisa le ha o ka tsamaya wa lo rwala, hona le dingaka tse ngata tse rwetseng tse ona le ntho tse ba di sebedisang tse bitsang batho, le rona ga di sebedisa dintho tse bitsang batho, it's not a problem, mara sebedisa dintho tse bitsang batho o tseba story sa hao, ska etsa dintho tse tsa hao di tlise batho ha ba fitla mona ba hloleha ho thusahala, then o nka ditjhelete tsa batho mahala fela wena, bane ntho ya hao e kgona ho bitsetsa batho, o hloleha ho thusa batho, le even moriana wa hlooho fela wa ho tabola. So bana beso, tseba moriana, lokisa sedimo sa hao ke taba ya pele. Sedimo ha se lokile, etsa sure ya hore wa hlahloba, ha o bapale, wa hlahloba ka hlooho, you go deep. O tla le motho o tloa a qala ho hlaya, rona re ba deep ya hlahlobong. Ya bobedi, itlhomphe wena, o hlomphe sedimo sa hao se o rommeng. Ya boraro, then ya bone, etsa sure ya hore o tseba moriana, hopola hore bongaka ha bo paswe, but etsa hore dinthong tseo kaofela at least 50% ya tsona o bo fita ho tsona, then I'm telling you o tlo itsebeletsa bongaka ba hao ha monate, ho sena motho a o hlopang, o robale ha monate, o sa tshuwe dikolo tsa hore jwalo ka nna, o sa tshuwe taba ya hore motho o tla re o jele tjhelete ya hae, motho o tla reng batho ba tla kena ba tlo etsa, no, ska nka di-chance, ithute o ruteye, then o tsebe o tlo ruta ba bang.
ditaola ha di badimong, Sotho se tjho jwalo, ditaola ha di badimong, tlamehile re le siye ntho tsenana e be le fa bathong ba bang. So bana beso ke bona bongaka bo complete ya hore wena o tshwere thokolosi e o bitsetsang batho o tshwere as long as o sa tsebe dintho tseno fela o tsebe hore o ja tsuo, o nka ditjhelete tsa batho ka botsotsi. 068 213 43 64 ke teng Residencia Sebenzile Street opposite le masepala le di-office tsa masepala zone 6 extension 5 di plus sekolo sa September. Then nka mora mono o ka nna wa re fela ya stationeng sa train Residencia, ha o le mono o kopane le nna skoon o tla nthola teng. Ke a leboha bana beso, se ke na lebala ho subscriber, ke teng hape latella di-steps tseno wena, never wa tsamaya wrong. Amen, ke a leboha.